Góðan daginn. Verið velkomin að hana viðburð hér í dag á vegum Landsvirkjunar undir yfirskriftinni Nýting auðlinda í erfiðu árferði. Það mjög gaman að sjá svona marga samankomna hérna í einn persónu, en líka gaman að vera með ykkur sem ekki höfðu tök á að koma hinga og vera með okkur á Nordica og vera að fylgjast með okkur í streymi, en við erum líka að streyma fundinum beint sem sagt. Dagný Ósk Ragnarsdóttir heiti ég og forstöðumaður viðskiptagreiningar og þróunar markaða hjá Landsvirkjun á sviði sölu og þjónustu. Og með mér í dag eru sérfræðingar Landsvirkjunar á sviði sölu og þjónustu og sviði vatnsafls. Og við ætlum að fara með ykkur yfir þá krefjandi stöðu sem var í raforkukerfinu í vetur og raforkumarkaðin á Íslandi undanfarin ár. Kolbrún Birna Bjarnadóttir sérfræðingur í viðskiptagreiningu fer fyrst yfir raforkumarkaðin hér á landi og mikilvægi sveigjanleika í samningum. En íslenski raforkumarkaðurinn einstakur á heimsvísu þar sem við erum hér í einangruðu raforkukerfi og öll raforka unnin úr endurnýjanlegum orkugjöfum. Í slíku kerfi hins vegar mikilvægt að sveigjanleiki sé til staðar til þess að nýta kerfið sem best. Magnús Sigurðsson sérfræðingur í vinnsluáætlunum sem bera ábyrgð á orkulíkönunum okkar. Magnús ætlar að segja okkur frá sérstöðu og eiginleikum vatnsaflsins og hvernig rekstur raforkukerfisins í þurrkatíð eins og nú var og labba með okkur í gegnum þessa atburði og ákvarðanir nýliðins vetrar. Að lokum fer síðan Jónas Hlynur Hallgrímsson, sérfræðingur í viðskiptagreiningu, með okkur yfir raforkuvinnslu á Íslandi á undanförnum árum. En mikil eftirspurn hefur aukist hratt frá COVID og tekið hratt við sér og töluverð aukning hefur verið í raforkuvinnslu Landsvirkjunar á meðan vinnsla annarra aðila hefur verið aðeins minni. Að fundi loknum þá verðum við, ég, Kolbrún, Magnús og Jónas síðan á staðnum eða viljið heyra í okkur í frekara spjall. En þá vil ég bara að því sögðu bara gefa boltan yfir til Kolbrúnar. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Takk fyrir, Dagný. Íslenski raforkumarkaðurinn einkennist af því að hér raforka einungis unnin úr endurnýjanlegum orkugjöfum sem setur okkur í einstaka stöðu þar sem Ísland þarf ekki að reiða sig á jarðefnaeldsneyti til vinnslu á raforku eins og þekkist víðsvegar heim. Eins og Dagný sagði, þá Ísland algjörlega einangrað raforkukerfi sem þýðir að við erum ekki með beinar tengingar við aðra orkumarkaði og því ekki hægt að selja raforku beint út á aðra markaði þegar það umframframboð í kerfinu og ekki heldur hægt að flytja inn raforku þegar þörf á. Raforkuvinnsla úr endurnýjanlegum orkugjöfum háð náttúruöflum og eins og gefur að skilja getur það verið áskorun í einangruðu raforkukerfi. Hér ekki kauphöll með raforku eða svokallaður stundarmarkaður eins og við þekkjum á samkeppnismörkuðum í Evrópu. Þar sem framboð og eftirspurn ræður verðunum hverja klukkustund. Heldur hér raforka eingöngu seld með raforkusamningum. Íslenski raforkumarkaðurinn skiptist í 2 aðskilda undirmarkaði. Annars vegar stórnotendamarkaður og hins vegar almennur markaður, eða það sem við köllum heildsölumarkaður. Á Íslandi samkeppni þegar kemur að vinnslu raforku. 3 fyrirtæki ráða vinnslu raforku á Íslandi og það Landsvirkjun, Orka náttúrunnar og HS Orka. Og vinna þau samtals 97% af raforkunni á Íslandi og úr vatnsafli og jarðgufu. Landsnet sér svo að flytja raforku frá vinnslu með flutningskerfi sínu landið. Flutningur á raforku sérleyfisskyld starfsemi og Landsnet eina fyrirtækið sem starfar á þeim vettvangi. Eins og ég nefndi áðan, þá skiptist markaðurinn í 2 undirmarkaði. Á heildsölumarkaði innlend samkeppni þar sem vinnsluaðilar raforku selja raforku til smásöluaðila sem selja svo áfram til íslenskra heimila og fyrirtækja og geta aðilar skipt smásala að vild. Dreifing rafmagns sérleyfisskyld starfsemi líkt og flutningurinn og skipta dreifiveitur landinu á milli sín
og hver á ein sér að afhenda rafmagn til heimila og fyrirtækja á sínu svæði. Samkeppni ríkir á smásölumarkaði og starfa öll raforkufyrirtækin á þeim markaði nema Landsvirkjun. Á markaði stórnotenda ríkir samkeppni bæði milli raforkufyrirtækja á Íslandi og einnig við erlend raforkufyrirtæki viðskipti við alþjóðlega stórnotendur raforku. Þetta bæði við ný viðskipti og einnig þegar endursamið við núverandi stórnotendur. Ólíkt almennum notendum tengjast stórnotendur beint við flutningskerfi Landsnets og nýta sér því ekki dreifiveitur raforkukerfisins. Til að teljast stórnotandi þarf notandi samkvæmt raforkulögum að nota 80 gígastundir á ári eða 10 megawatt á einum og sama staðnum. Sala Landsvirkjunar skiptist upp í sölu til stórnotenda sem 80% af heildarsölu Landsvirkjunar og svo sölu inn á heildsölumarkað þar sem sölufyrirtæki selja svo áfram til heimila og fyrirtækja. Landsvirkjun selur beint til stórnotenda með sérsniðnum tvíhliða raforkusamningum. Þar sem kaupandi og seljandi semja sín á milli þætti eins og verð, magn, tímalengd og afhendingaröryggi raforkuviðskipta. Landsvirkjun selur svo inn á heildsölumarkað í gegnum staðlaða raforkusamninga til sölufyrirtækja sem selja svo áfram til enda notanda. Sala á heildsölumarkaði skiptist þannig að 5% af sölunni fer til heimila og 15% til fyrirtækja. Þessir stöðluðu samningar byggja á fyrirfram ákveðinni verðskrá sem uppfærð reglulega út frá stöðunni í raforkukerfinu hverju sinni. Í raforkusamningum Landsvirkjunar mismunandi skerðingarákvæði eftir eðli samninga. En skerðingarákvæði segja til hversu mikla orku má skerða á ákveðnu tímabili. Langstærstur hluti raforkusamninga Landsvirkjunar forgangsorkusamningar sem þýðir að ekki má skerða afhendingu raforku og Landsvirkjun ber skylda til að afhenda þá orku öllum stundum eins og segir til í samningi. Samningar til stórnotenda þannig uppbyggðir að þeir að meiri hluta til forgangsorka, en geta þá haft allt að 15% skerðingarheimildir. Það hægt að skerða afhendingu á litlum hluta orkunar samkvæmt ákvæðum í samningi. Svo það samningar sem skerðanlegir að fullu. Þetta samningar til fjarvarmaveitna eða húshitunar á köldum svæðum og til skerðanlegs iðnaðar sem fiskimjölsbræðslur og fiskþurrkanir. Það var liður í orkuskiptum á Íslandi þegar fjarvarmaveitur og bræðslur fóru á skerðanlega raforkusamninga á sínum tíma og skiptu þá úr notkun jarðefnaeldsneytis. Þessir raforkusamningar allt annars eðlis en aðrir samningar Landsvirkjunar. Þeir bjóðast á ódýrari kjörum en á móti hægt að takmarka afhendingu þegar þannig stendur á í raforkukerfinu. Því eðlilegur hluti af rekstrinum að í erfiðu vatnsári þurfi að skerða þessa starfsemi. Vert að taka fram á seinasta ári var sala í gegnum þessi samninga sem skerðanlegir að fullu 2% af heildarsölu Landsvirkjunar. Með sveigjanlegum samningum náum við betur að nýta raforkukerfið í þessu einangra kerfi sem við búum í. Veður og vatnafar ásamt utanaðkomandi áhrifum á mörkuðum hefur mikið að segja til framboðs- og eftirspurnarhliðina og því til bóta fyrir bæði Landsvirkjun og viðskiptavinna að hafa einhvern sveigjanleika í samningum. Raforkusamningar milli Landsvirkjunar og stórnotenda sveigjanlegir af hálfu beggja aðila. Af hálfu Landsvirkjunar sveigjanleikinn í skerðingarákvæðunum sem heimildir sem Landsvirkjun hefur til að skerða afhendingu á raforku og Landsvirkjun getur gripið í þessar heimildir í lélegum vatnsárum. Af hálfu viðskiptavinarins felst sveigjanleikinn í kaupskyldu sem getur verið undir 100% sem gerir viðskiptavinum kleift
að draga úr raforkunotkun þegar þörf á. Það er að segja, stórnotandi þarf ekki að nýta alla raforkuna úr samningnum öllum stundum. Sveigjanlegir raforkusamningar er ein af hönnunarforsendum raforkukerfisins á Íslandi og er sveigjanleikinn til bóta fyrir bæði vinnsluaðila og stórnotenda raforku og stuðla því að bættri nýtingu auðlinda okkar. Takk fyrir mig. Nú tekur Magnús við og hann mun fara yfir rekstur kerfisins í erfiða vatnsárinu undanfarið ár. Já, takk fyrir Kolbrún. Það mjög gaman að sjá hvað eru margir hér í raunheimum og þá líklega í netheimum líka. Nú, já, eins og Kolbrún sagði, þá ætla ég að fara yfir eðli þessa kerfi sem við búum við hér á Íslandi og yfir þessa atburðarás sem var síðasta vetur sem við þurftum að skerða afhendingu raforku. Ég er nú svolítið gamall í hettunni, þetta er líklega 3. eða 4. skipti sem að ég veriðinn svona atburð eins og skerðingar í raforkukerfinu en þetta er eins og Kolbrún sagði, þetta er hönnunarforsenda. Við gerum ráð fyrir því að vatnafar getur verið þeim hætti að þetta þurfa að grípa til þessar úrræða við og við. Og langar aðeins að benda á að sú aðferð sem var valin í uppbyggingu íslenska raforkukerfisins var að nýta framleiðslu til sölu á raforku til stórra notenda. Og þetta var gert í því markmið að byggja upp öflugt og hagkvæmt kerfi öllum til heilla á Íslandi. Það er mínum að augljóst að þetta tekist mjög vel þó að sé þetta verk að vinna með nýjum áskorunum í loftslagsmálum. Nú framleiða Íslendingar langmesta raforku per höfðatölu í heiminum. Raforka til almennings er ódýr, hún er örugg og í þokkabót þá fáum við umtalsverðar tekjur af orkusölu til stórnotenda. Þannig að við erum í mjög ákjósanlegri stöðu og ég held í mjög á heimsvísu mjög öfundsverðri stöðu og ofan á allt saman er þetta endurnýjanleg orka. Nú, sérstaða raforkuvinnslu á Íslandi er það hversu hátt hlutfall vatnsorku er í framleiðslukerfinu og að kerfið er einangrað frá öðrum kerfum, eins og Kolbrún minntist á. Þetta þýðir að ef við höfum ekki getu til þess að framleiða með þessum tveimur orkuþáttum, að þá yrði orkuskortur í landinu og það er auðvitað ekki þolanlegt. Þetta setur þær skyldur á okkar herðar að reka miðlunarlón með markvissum og ábyrgum hætti. Nú, uppbygging kerfisins hefur miðað við það að nýta raforkuna sem best en leið að tryggja afhendingu forgangsorku til viðskiptavina okkar. Það má segja að þetta sé sumpart andstæð sjónarmið en þekking okkar og þær aðferðir sem við styðjum okkur við í rekstrinum gerir okkur þetta kleift. En okkur ekki bara umhugað nýtingu vatnsauðlindarinnar. Landsvirkjun er í fararbroddi hvað varðar nýtingu fjárfestingar í vatnsorku, eins og við sjáum myndinni hérna til hliðar. Þar kemur fram vinnsla sem hlutfall af uppsettu afli á mismunandi svæðum í heiminum og við erum í rauninni þarna með árangur sem er hvað bestur á þeim mælikvarða. Landsvirkjun nýtir 75% af uppsettu afli til orkuframleiðslu og þetta eins og ég sagði áðan hlutfallið mjög breytilegt víða. Önnur svæði sem eru ríka á vatnsafli eins og Kanada og Brasilía eru með þetta 56%. Nú, förum þá aðeins yfir eiginleika vatnsaflskerfa og þá áskorun að hámarka nýtingu auðlindarinnar. Áskorun felst í því að innreynslið er breytilegt og á margan hátt ófyrirséð. En við þekkjum þennan breytileika, við kunnum á hann og hann ætti ekki að koma okkur á óvart. Hann er aðallega tvenns konar, breytileiki innan ársins, þar sem sumarreynsli er yfirleitt mun meira heldur en vetrarreynsli, sérstaklega þar sem jökulþáttur er ráðandi auðlind. Við notum miðlanir í þessu skyni til að jafna reynslunum frá sumri til vetrar eins og við sjáum það myndinni þarna og getum þar að lendi tryggt mun meiri vinnslu en ella væri. En það er líka breytileiki á milli ára, það getur verið talsverður breytileiki á milli ára og þann nýtir sveigjanleiki markaða eins og Kolbrún benti á til að þola þessi þurru ár en að geta
í öðrum árum framleitt meir, svona jafnaði eins og meðalári gefur okkur í rennslisorku. Þannig að þetta er mikilvægur þáttur í okkar rekstri og í rauninni höfum náð árangur sem gerir kerfið mjög hagkvæmt. Nú færum okkur þá aðeins yfir í nútíman, rekstur á yfirstandandi vetri, en það er gagnlegt að skoða svolítið aðdraganda þessa vetrar. Veturinn þar áður, veturinn 2021, var þurr og kaldur og þá sérstaklega á Þórsarsvæðinu. Það er okkar stærsta vinnslusvæði og staðan til dæmis í Þórisvatni í lok júní í síðasta sumar var held í sögulegu lágmarki. En hvað gerist? Þá koma 3 góðir mánuðir, júlí, ágúst og september, þar sem staðan lagast talsvert. Það fyllast öll miðlunarlón nema Þórisvatn. Og orsök þess er í rauninni má rekja til lítillar úrkomasvæðin alveg síðan haustið 2019 og grunnvatnsstaða á svæðinu er mjög lág. Og grunnvatnsstaðan, hún fæðir grunnrennsli inn í Tungná sem er okkar eina megin vatnsföllum á þessu svæði og líka inn í Þórisvatn sem er aðal miðlunin á þessu svæði. Nú, síðan er svo Kolbrún minnst á og þá er verið að eftirspurn eftir raforku aukast þegar COVID hefur svona fjarað út og líka að okkar viðskiptavinir er að fá mjög góð afurðaverð og þar af leiðandi vilja framleiða eins mikið og þeir mögulega geta. Nú, það sem við gerum á hverju hausti er að gera spá nýtingu miðlunarforðans á komandi vetri. Við gerum það með sérstökum orkulíkunum og notum til þess bestu upplýsingar við höfum eftirspurn eftir orku á þessum tíma. Rennslismælingar hafa verið stundaðar á Íslandi yfir 70 ár og grunni þeirra getum við svona metið hvert rennsli framtíðar mun verða. Við búum til 50-60 sviðsmyndir sem við keyrum til þess að fá þessa spá fram. Og árin eru auðvitað mjög misjöfn. Í sum hafa mikið rennsli, sum lítið. Það getur munað talsverð eins og ég sagði áðan. En flest árin er í meðalagi og viljum hanna kerfi til að nýta þá orku sem fellur til í slíkum árum. Nú, það er sem sagt skipt í 4 flokka eins og ég sagði. Fjórðungur áranna er með mikið rennsli sem er þá efsta skyggingin á myndinni. Síðan koma ár sem er í meðalagi og þau eru svona kannski flest og síðan er neðsta svæðið nýting miðlana, spáum nýtingu miðlana í þurrum árum. Þannig að því minna rennsli sem við fáum yfir veturinn, því meira þurfum við að reiða okkur á vatn úr miðlun á þeim tíma. Og þið sjáu þarna rauðu línuna í horninu uppi vinstra megin, þetta er okkar vöktun á kerfinu, þannig að setjum við inn raunstöðu miðlunarforða hverju sinni eftir sem að líður á veturinn. Og ég ætla að fara svolítið í gegnum atburðarásina og þið horfið á þessa línu hvernig hún ferðast í gegnum spána. Og tökum þá fyrst október og nóvember og þið sjáu þarna strax í byrjun október var tónninn sleginn. Fram undir hausti var innreiðsli lítið, samfara lítilli úrkomu og niðurdrátturinn, það að taka orku úr miðlunarlónum var frekar hraður. Og á grunni stöðunar tók Landsvirkjun þá ákvörðun að draga framboði raforku til fiskimjölsbræðslna og fiskþurrkunar í byrjun desember. Nú, næstu 2 mánuðir þá heldur þetta ástand í raun áfram. Innrennsli er núna orðið, það er held ég bara það minnsta sem við höfum séð í þessum 2 mánuðum og það er eindregin niðurdráttur sem fylgir alveg þurrustu spanni. Og áramót var ljóst að það yrði að grípa til aðgerða til þess að forða því að miðlunarlón myndi tæmast vorið. Í byrjun janúar tilkynnir Landsvirkjun stórnotendum og öðrum viðskiptavinum með sveigjanlega orkusamninga að afhendingi verði skert í byrjun febrúar. Og í janúar var tíminn nýttur í samstarfi með okkar viðskiptavinum að útfæra þessar skerðingar
og Landsvirkjun alltaf þakkar þann samstarfsvilja sem þessi viðskiptavinir hafa sýnt okkur í þessari stöðu. Nú höldum áfram. Næstu vikur eru ekki betri. Niðurdrátturinn bara heldur áfram og í raun í byrjun mars komið niður fyrir verstu útkomu sem við spáðum haustið. Og staðan sérstaklega slæm á Þórsarsvæðinu og það blasti í raunin við að ef þessi tíð myndi halda áfram, kalt og lítið innreiðsli, að þá gæti það gerst að Þórsarð myndi tæmast. Slíkt náttúrulega algjörlega óhugsandi hvað varðar orkuöryggi, viðskiptavina Landsvirkjunar og til þess að sporna við þessu þá ákveður Landsvirkjun að fara fram og endurkaup forgangsorku frá viðskiptavinum sínum. Og þetta mjög dýrt úrræði en nauðsynlegt ef að virkilega í harðbarkan slær. Og þið sjáu þarna brotalínuna, þetta svona svolítið vísun í það að þið sjáu að venju þá eru lónin í lægstu stöðu í lok apríl, byrjun maí og þurrt vor eins og var bara rauninni árið áður. Vorið 2021 var þurrt og kalt og við höfðum áhyggjur af því að það myndi koma okkur í verri stöðu en við getum náðum okkur út úr. En hvað gerist? Síðan þetta marsmánaðar breytist tíðin til batnaðar, leysing fer að hefjast hægt og sígandi og niðurdráttur stöðvast. Landsvirkjun hættir við þessi endurkaup, bara afturkallar þá beiðni í lok mars og í byrjun apríl skerðingum til stórnotanda og fjarvarmaveitna aflétt. Og þetta að gerast á tiltölulega skammum tíma, kannski 2-3 vikum og það verður að segjast að þessar leysingar að koma snemma. Eins og segi það má kannski benda á jafnvel síðustu 2 vor þar sem að þetta var ekki með þessum hætti. Þannig að síðan þá hefur staðan bara batnað og batnað. Upp úr miðjum aprílmánuði var tekin ákvörðun að aflétta öllum takmörkunum á orkusölu og hefja aftur sölu til fiskimjölsbræðslna og fiskstörkana. En þá má spyrja sig svona eftir á og miða við hvernig þetta gerðist og líka hvað var mikil snjór á hálendinu í seinni hluta vetrar. Hefði ekki mátt sjá þetta fyrir. Leysingin hefði komið fram fyrir það síðar. En einfalda svarið þessu nei. Við getum ekki tekið þá áhættu með reksturinn að stóla á að vorið koma á einhverjum ákveðnum tíma. Við þekkjum vor sem hafa komið bara ekki fyrir í miðjan maí og ef að það hefði gerst í áframhaldi af stöðun í mars þá hefðum við lent í mun verri stöðu en við erum í dag. Þannig að slíkt væri bara óábyrgt og gæti valdið miklu tjóni. Nú til að taka þetta saman þá hefum við farið yfir sérstu íslenska raforkukerfisins, hvað þetta samspil hátt hlutfall vatnsorkunnar sem dálítið ófyrirsjáanleg og einangurinnar sem eru virkilegar áskoranir í rekstri. Við þurfum að haga rekstri miðlar með ábyrgum hætti eins og við höfum sýnt fram á hér að framan og við höfum einnig lagt áherslu á að það mikilvægt að nota sveigjanlega orkusamninga til þess að nýta auðlindina sem best. Reksturinn á síðasta ári var erfiður en með samstilltum hætti Landsvirkjunar og viðskiptavina var útkopan vel ásættanleg. Og þetta bara hafðist að lokum og fyrr en ætla mátti. Þannig ég þakka fyrir mig og býð velkomin núna Jónas Hlyns sem ætlar að fara yfir raforkuvinnslu á Íslandi á undanförnum árum. Takk fyrir. Takk fyrir Magnús. Já, ég ætla að fara yfir raforkuvinnslu undanfarin ára, bæði á ársgrunni og á mánaðargrunni og ég mun svo einnig líta til undanfarna mánuði á þessu ári og svo skerðingarna að lokum. Ef við byrjum á raforkuvinnslu undanfarin ára. Hérna sjáum við samanlagða raforkuvinnslu í terawattstundum. Þannig að á síðasta ári var samanlögð raforkuvinnsla allra framleiðenda hér á landi 19,6 terawattstundir. Og það var bara á árinu 2018 sem að raforkuvinnslan var meiri, eða 19,8 terawattstundir á því ári. Og við sjáum áhrif COVID á árinu 2020, þannig að þá var afurðaverð stórnotendanna lág og þeir notuðu minni raforku á því ári við sína framleiðslu. En á síðasta ári var mikill viðsnúningur í raforkuvinnslunni
og sérstaklega á síðari helmingi ársins. Þannig að nú sjáum við raforkuvinnslu, heildarvinnslu allra framleiðenda, það er græna línan, það er meðaltali í megavöttum fyrir hvern mánuð. Og við sjáum þarna að vinslan hún hefur verið breytilega á milli mánaða, allt frá því að vera 2050 megavött yfir í 2360 megavött, nú undir lok síðasta árs. En eins og áður segir þá sýnir myndin meðalvinnslu í megavöttum fyrir hvern mánuð. En aflnotkun innan dags getur verið töluvert frábrugðin meðaltali mánaðarins. Nú sjáum við blá línan sýnir meðalvinnslu Landsvirkjunar fyrir hvern mánuð frá árinu 2018. Og árin undanfarin ár hafa verið viðburðarík í raforkuvinnslu Landsvirkjunar. Árinu 2018 var kröftug eftirspurn og á árinu 2019 þá var minni notkun Rio Tinto og Alcan. Og á árinu 2020 sjáum við merki COVID þegar afurðaverð fer lækkandi og stórnotendur nýttu sveigjanleikann í sínum samningum. PCC stöðvaði einnig rekstur á árinu 2020 en svo á árinu 2021 voru afurðaverð hækkandi og stórnotendur fóru að nýta meira á sínum samningum og afurðaverð voru mjög há undir lok síðasta árs. Þannig að vinslan okkar fór hratt vaxandi á síðari helmingi síðasta árs. Þannig að á árinu 2021 þá vann Landsvirkjun 700 gigavattstundum meira en á árinu 2020 og það samsvarar 5% aukningu á milli ára. Ef við horfum svo sérstaklega á síðustu 3 mánuði ársins, síðasta árs, þá var vinslan okkar 180 megavattum meiri að jafnaði samanborið við sama tímabil á árinu 2020. Nú sjáum við gráu línuna sem sýnir samanlagða vinslu annarra framleiðenda fyrir hvern mánuð. Og á árinu 2021 var samanlagða vinsla annarra 200 gigavattstundum minni samanborið við 2020 og það jafngildir 4% samdrætti. Ef við horfum svo aftur á síðustu 3 mánuði síðasta árs, þá sjáum við að vinsla annarra framleiðenda var að meðaltali 30 megavattstundum minni samanborið við árið 2020. En á þessu ári, það er svona krefjandi tímar núna í vetur í skerðingatíðinni. Þannig að við höfum lagst mikið yfir þessi gögn og reynt að meta eins og við getum hvernig raforkukerfið hefur verið að þróast. En upplýsingar raforkuvinnslu framleiðenda á þessu ári, það liggja ekki fyrir. En við höfum hins vegar metið samanlagða innmötun annarra framleiðenda. Og til þess höfum við notað opinber gögn frá Landsneti og Netorku. Þannig í gögnum Landsnets þá má sjá heildarinnmötun, heildar- og heildarútmötun, sem sagt það sem fyrir inn á kerfið og það sem fyrir út af kerfinu. Það má einnig sjá flutningstöpin í kerfinu og svo það sem er afhent inn á dreifikerfinu. Og í gögnum Netorku má svo sjá alla notkun af dreifikerfinu. Þannig að með því að nota okkar eigin gögn innmötun Landsvirkjunar, þá getum við metið samanlagða innmötun annarra framleiðenda. Þannig að innmötun er svo orka sem er afhent inn á kerfið, hvort sem það er flutningskerfið eða dreifikerfið. Og matið sem við setjum hérna fram á eftir tekur tillit til bæði þeirra orku sem er mötuð inn á flutningskerfið og dreifikerfið. Þannig að munurinn á innmötun og raforkuvinnslu er meðal annars töp í virkjununum og dæling hitaveituvatns. Þannig að innmötun er alltaf minni heldur en raforkuvinnsla og við sjáum það eins og myndunum hérna eftir að línurnar hafa hliðrast örlítið niður. Ef við byrjum á innmötun Landsvirkjunar, þá sjáum við aftur hérna innmötun Landsvirkjunar að meðaltali fyrir hvern mánuð frá árinu 2020 og eins og á fyrri myndum að þá sjáum við þessa miklu aukningu í vinslu á síðari hluta síðasta árs. Og svo á fyrstu 3 mánuðum þessa árs má svo sjá hvernig innmötun Landsvirkjunar dregst saman þegar skerðingarnar hefjast til þess að verja stöðu miðlunarlóna. En fyrstu 3 mánuði ársins 2022 þá vann Landsvirkjun innan flutningskerfið 90 megavattum meira að meðaltali samanborið við 2021 þrátt fyrir skerðingarnar.
og í samanburði við 2020 var vinnslan á þessu ári á fyrstu 3 mánuðum líka meiri eða 40 megavöttum. En innmyndun annarra framleiðenda hefur dregist saman að undanförnu. Á fyrstu 3 mánuðum þessa árs var innmyndun þeirra 25–35 megavöttum minni að meðaltali, samanborið við fyrstu 3 mánuði áruna 2020 og 2021. Í febrúar svo á þessu ári, þegar við hefjum okkar skerðingar til stórnotenda og fjarvarmaveitna, var minnsta innmyndun annarra framleiðenda frá árinu 2020 eða 575 megavött. Að undanförnu hefur farið af stað umræðu raforkuöryggi og vinna innan stjórnkerfisins í tengslu við það. Og mikilvægt er að vel heppnist til í þeirri vinnu. Á myndinni hef ég sett fram meðalnotkun í megavöttum heimila og minni fyrirtækja, oft það sem kallaðar almennu markaðir. Þetta er samtala, forgangs- og skerðanlegur orku og dreifitapa. Þannig að á myndinni þarna kemur fram árstíðasveifla, þar sem notkunin er 100 megavöttum minni sumar en vetur. Og í raforkuspá Orkustofnunar er spáð fyrir raforkunotkun á almennu markaði og gert ráð fyrir 2% aukningu á ári fram til ársins 2040 og er það meðal annars vegna orkuskipta. Landsvirkjun selur ekki beint til endanotenda á almennu markaði, eins og Kolbrún fór yfir áðan. Landsvirkjun selur í heildsölu til sölufyrirtækja sem síðan selja til endanotenda. Þannig að Landsvirkjun selur í heildsölu til sölufyrirtækja og hefur sala Landsvirkjunar í heildsölunni dregist saman á undanförnum árum. Sölufyrirtækin hafa kosið að afla orku fyrir sína endanotendur á annan hátt en frá Landsvirkjun. Og það sem af þessu ári höfum við hins vegar selt meira í forgangsorku en á sama tímabili í fyrra. Við seldum 20% meira í forgangsorku fyrstu 3 mánuði þessa árs. Og ef við litið til bæði forgangsorku og orku í flutningstöp Landsnets, þá seldum við einnig 20% meira. Þannig að það er mikilvægt að stjórnvöld komi á yfirsýn yfir orkuöryggi, heimila og minni fyrirtæki. Almennur markaður má ekki verða afgangsstærð. Þannig að það er mikilvægt að yfirstandandi vinna heppnist vel. Að lokum aðeins að fara yfir skerðingarnar. Þannig eins og Kolbrún fór yfir áðan, þá eru skerðingarákvæði í sumum af samningum Landsvirkjunar. Við höfum metið heildar umfangsskerðinga 300 gigaváttstundir í vetur. Það er 300 gigaváttstundir sem að búast hefði mátt við að væru afhentar ef nægt vatnsframboð væri í lónum Landsvirkjunar. En þessar 300 gigaváttstundir voru ekki afhentar vegna slæmrar stöðu. Og í samanburði við vinnslu okkar í fyrra sem 14.100 gigaváttstundir og er skerðingin hlutfallslega lítil. Í upphafi þá mátum við skerðingaþörfina 450 gigaváttstundir. En blessunlega þá náðum við að aflétta skerðingunum fyrr vegna hagstæðs tíðarfars og urðu skerðingarnar þó minni en útlit var fyrir í upphafi. Takk fyrir. Já, við þökkum Kolbrúnu, Magnúsi og Jónasi kærlega fyrir áhugaverð erindi og innsýn í þessa nokkra lykilþætti sem hafa áhrif á raforkukerfi Landsvirkjunar. Nýliðinn vetur var einn sá mest krefjandi í vinnslukerfi Landsvirkjunar frá upphafi, þar sem lítið var í lónum á sama tíma við höfðum mikla eftirspurn og raforkuvinnsla hjá öðrum framleiðendum var minni. En þrátt fyrir þennan erfiða vetur þá gekk allt vel og Landsvirkjun tókst að standa við allar sínar skuldbindingar með góðri samvinnu innanhús og við viðskiptavini. En það var mikið gleðiefni bæði fyrir okkur og fyrir viðskiptavina okkar. Hægt var að aflétta skerðingum fyrr en upphaflega stemdi í. Og þessi vetur var vissulega óvenju erfiður en það er samt mikilvægt að gera sér grein fyrir því að sveigjanleiki í samningum er hluti af því hvernig raforkukerfið er hannað. Að það sé sveigjanleiki til staðar til þess að takmarka afhendingu raforku að hluta í svona þurrum árum eins og við vorum í nú og jafnframt
að viðskiptavinirnir hafi sveigjanleika til að draga úr sinni raforkunotkun þegar illa stendur á þá hjá þeim. En í ljósi þröngrar stöðu í raforkukerfinu nú mundir þá hafa raforkuöryggismál verið ofarlega á baugi. Mikil eftirspurn eftir raforku og sú eftirspurn fer bara vaxandi. Umfram eftirspurn nú þegar til staðar sem ekki hægt að sinna að fullu og við sjáum fram á að vera áfram í því sem næst fullseldu kerfi óháð vatnafari. En takmörkuð yfirsýn hefur verið yfir heildarraforkuvinnslu í landinu og nauðsyn að koma á virkara raforkueftirliti. Það hefur ekki verið tryggt raforkuöryggi fyrir heimili og fyrirtæki og það má segja að þessi mikilvægi hluti markaðarins sé í dag nokkurs konar afgangsstærð. En mikilvægt að raforkuöryggi fyrir almennan markað sé fundinn farvegur ókomna framtíð. Takk fyrir. Og bara bæta við og við verðum hérna áfram til staðar ef þið viljið spjalla við okkur. Gaman að sjá okkur.